Nedir bu hali? Obada herkes senin yiğitliğini konuşur. Sen burada yüzün yüreğin gölgeli beklersin. De hele, derdin nedir? Yok bir şey. Gel. Otur şöyle. Senin bir derdin var belli. De hele, bir yiğidi böyle sıkıntıya sokan iki şey vardır. Ya yenemediği bir düşmanı vardır ya da güzeller güzeli bir kızla gönlü. O kadar belli oluyor mu? Gökçe değil mi bu kız? Lakin nasıl bilirsin? Köprüde ona nasıl baktığını gördüm. Ay kızın mezarında, Ertuğrul'un taziyesinde. Obaya geldiğinde içime bir ateş düştü. Aklımdan çıkaramaz onu. Senin için bir iyilik yapmamı ister misin Gamlı aşık? Ne? Bir yavuklusu var mı senin için öğrenebilirim. Gözlerim burada kalacak. De hele, Gökçe kızımızın bir yavuklusu var mıdır? De hele İgiş, anan doğurttu beni. Üzerimde çok hakkı vardır. Bilip de demediğin bir şey kalmasın. Olur mu Aytolan Hanım? Ne bilip de söylemeyeceğim size. Gökçe kızımız bekardır. Gönlünde de kimse yoktur. Niye hiçbir erkek onunla meşgul olmadı bunca vakit? Hanımım, Süleyman Şah'ın kızı o. Kolay değil elbet. 2 yiğit ağabeyi vardır. Hiçbir erkek yanına yaklaşmaya cesaret edemez. Yürek ister. Kızımız da biraz nazlıdır. Kayılara kucak açmışız. Bize yakışan neyse onu yaptık Aytolun Hatun. Umarım uzattığımız eli ısırmaya kalkmazlar. Ya, kayılar dişlerini sökerler de kendilerine uzatılan eli ısırmazlar hanımım. İnşallah öyledir Demirci. İnşallah haklısındır.
Beni emretmişsiniz Atuk Bey'im. Estağfurullah Deli Demir. Gel hele, sana bir şey göstereceğim.